Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy les presento esta hermosa suculenta que es una echeveria perla púrpura. Miren qué cosa tan hermosa. Y realmente espero que los colores se acentúen más porque ahorita tengo, ahorita donde vivo, está haciendo mucho frío y el sol pues las nubes lo tapan mucho entonces no da su su poderoso calor entonces por eso es de que está en proceso de ponerse estos colores si se dan cuenta está un poco alargada también pero eso se debe como les repito a que el sol no está como yo quiero pero ya esperando de aquí a uno o dos meses pues espero que ya esta situación se arregle o por lo menos de aquí a un mes eh, fíjense que como dato interesante de esta planta es que esta planta no eh, perdón si sí, esta planta no la vamos a encontrar en la naturaleza porque es un híbrido y resulta que la, la obtuvieron a través de cultivos de tejidos en un laboratorio entonces los papás de esta preciosa Suculenta es la Echeveria giriflora metálica y Echeveria elegans. Entonces el nombre científico de esta suculenta es Echeveria Echeveria Perle von Nuremberg. Y fue creada por el jardinero alemán Alfred Greiser en 1930. O sea que no la podemos conseguir en la naturaleza. Es así de sencillo. Entonces, si la tenemos, tenemos que cuidarla muy bien. A mí me costó conseguirla realmente. De hecho, fíjense ustedes que cuando yo la conseguí, no me percaté que traía... La conseguí muy pequeña, que era esta. Y traía... Traía cochinilla hasta abajo. Entonces me dio tanto miedo de perderla que saqué este esqueje de tallo y este otro esqueje de tallo y ahí van pero gracias a Dios se logró se logró levantar vamos a ver fíjense pues con respecto a la luz necesita mucha luz como les decía para poder acentuar este hermoso color pero aquí hay una cuestión bastante complicada, porque si el digamos la tendríamos que tener en sol directo, pero si es demasiado lo que va a pasar es de que se nos va y van a empezar a marchitarse las hojas. Entonces, esta planta es recomendable tenerla en maceta, porque si la tenemos en un lugar y ahí sí que por el, el calentamiento global empezar a afectarle el sol agarramos la maceta y la colocamos en un lugar o si la teníamos la encontramos en un vivero donde no tenía mucho mucha luz y queremos acentuar los colores entonces por medio de la maceta la estaríamos colocando gradualmente al sol hasta donde ella pueda soportar pero si la tenemos en el suelo, ahí se nos va a complicar. Porque dado ese problema, no podríamos eh, eh, moverla. Ah, bueno, está la solución que podemos colocar una sombría o alguna especie de techo para poder controlar este tipo de, de daño que pudiera tener a través de la luz, eh, de, de mucho exceso de luz solar. Y la otra contraparte es de que no tolera las heladas. Entonces, eh, bueno, puede ser de que tal vez eh, algún tipo de, de de frío soporte, pero no tendríamos por qué exponerla a ese punto. Lo mejor es eh, cuando veamos que empiezan las heladas, pues la colocamos directamente en nuestra casa, la guardamos para que no tenga que sufrir. Eh, el riego. Tiene que ser cuando el sustrato esté completamente seco. Aquí tuve una situación anoche porque estaba el sustrato estaba bien, pero ahorita en, en la madrugada tuvo una llovizna y me mojó los dos sustratos. Entonces ahorita eh, mientras esta situación se arregla, pues la tengo que mover. Entonces lo que voy a hacer es que en la noche la, la coloco en el invernadero y en el día pues la saco un poco sol que pueda. Estoy teniendo aquí donde vivo. Esta, esta planta, fíjense ustedes que por ejemplo en no necesita mucha agua. En verano e invierno entra en inactividad entonces porque eh, primavera, otoño es donde empieza a crecer. Entonces, en verano, en primavera, tendríamos que verificar el riego dependiendo la cantidad de sol que haya. Y en invierno, pues sería casi nulo, podría decir yo. Porque si regamos, ¿cuánto tiempo se tardaría en secarse el sustrato? Entonces eso es lo que tenemos que, que estar viendo. Obviamente el sustrato tiene que ser poroso para que tenga buen drenaje. Eh, los trasplantes los vamos a hacer en primavera y en otoño. Fíjense que aquí eh, quiero contarles una, un dato muy importante. Esta, esta, esta suculenta la vamos a trasplantar en primavera y en otoño. Pero si por alguna razón armamos una maceta con varias suculentas, tengamos mucho cuidado. Porque tenemos, digamos si vamos a colocar cinco suculentas en esa maceta. Las cinco tiene que tener las mismas necesidades. Porque si no nos percatamos de eso, va a resultar que una que necesita mucho sol y otra que poca y otra que necesite poco sol, ahí vamos a tener problemas o una que necesite mucha agua y otra que necesite poca. Entonces, tengamos cuidado con eso para que no para que no tengamos el problema de que esa maceta se nos muera una suculenta y las otras crezcan maravillosamente. Fíjense que con respecto al abono. Bueno, la mayoría no necesita abono. Porque como crecen en la naturaleza, están acostumbradas a ese tipo. A, a crecer en esas circunstancias. Que muchas veces es un ambiente pobre. Pero si vamos a agregar abono entonces tendría que ser de liberación lenta en verano yo realmente no agrego eh, abono a las suculentas que tengo y así me han florecido me han florecido casi todas sin embargo esto es en mi caso ustedes tendrían que manejarlo dependiendo de las circunstancias donde están ahora todos estos cuidados que les estoy dando siempre va a depender del jardín que tengan, donde lo tengan ubicado y las estaciones que se manejen donde están, porque muchos de estos cuidados pues van a variar. Como les digo, aquí donde yo vivo, pues las, eh, las estaciones son verano e invierno, pero ahorita hay calor casi todo el año. Entonces está lloviendo y hay mucho calor. Entonces se podría decir que hay verano todo el año. Con respecto a las plagas, eh, como siempre, la cochinilla que les contaba yo que, que tuve problemas con, con esta, que es la madre, y los hongos que van a ser cuando exista un riego excesivo. Eh, lo hermoso de, es, de, de esta de esta suculenta es que las rosetas crecen aproximadamente. 8 pulgadas o 20 centímetros de diámetro. O sea que aquí a mi belleza pues le falta bastante. No, no dejemos si por alguna razón... Eh, cuando reguemos sería directamente al sustrato, pero si por alguna razón, que es lo que me pasó a mí eh, a, en la madrugada, que le cayó una llovizna, entonces no permitamos que el agua se quede en esta parte de la roseta porque entonces ahí vamos a tener problema de hongos y que cuando veamos que las hojas están machitando, eh, perdón, quitémolas porque también vamos a tener problemas de hongos o las cochinillas. Con respecto a, a la belleza, pues, ¿qué les puedo decir? No hay necesidad, no tengo palabras. Es increíblemente hermosa. Y eh, si manejamos estos cuidados, pues creo que no vamos a tener ningún conflicto. Entonces, gracias por acompañarme, que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si Él lo permite, les voy a traer contenido más adelante. Hasta pronto.